Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Unigimin anga da·ode ia auto-o anga ka·atenga da·o. Anga da·o ia Bandra-oni Juhu-ona re·enga, ia auto. Unigimin anga da·o ian Amitabh Bachchan-ni nokko na·simangna mesokatna inenba re·enga. Uni gimin hai ia video-ko niangna. Da·alde mikka waimangno on·tisa ka·sin kal·enga. Ian da·o Bandra-oni Juhu-ona re·enga. Maina Amitabh Bachchan-ni nokara Juhu-o donga. Ian da·o anga rickshaw-o Amitabh Bachchan-ni nokona re·enga. Aro uan Juhu-o donga. Aro uan Juhu Beach sambaon dongaia. Uni gimin anga na·simangna Amitabh Bachchan-ni nok baksa Juhu Beach-koba mesokatgen. Uni gimin hai nie niroroangaibone. Ripengrang, anga da·o ian Amitabh Bachchan-ni nok mikkango sokaha. Aro ian Juhu-o, ian ua nok, indake bera dingtiptipa. Aro ia Amitabh Bachchan-ni jeon mo Jaya Bachchan-ba donga. Aro Abhishek Bachchan uamangba ianon donga. Ia nokkon Jalsa minga. Unigimin da·o indake niketenga. Aro ian bera dingtiptipaia. Aro ia chirang hao security-rang donga. Unigimin ian Juhu-o ripengrang. Da·o mikka simemingna andal simsim dakangengjok. Ian Jalsa, Amitabh Bachchan-ni nok. Ian nibo ripengrang, ian Jalsa. Amitabh Bachchan-ni donggipa nok. Bera pingtiptipa ian dakesan nika ian nibo. Nok ma·sakode name nikata nikatja. Indake bera pingtiptipaia. Indake mingna ian gate. Ian daken bera pingtiptipaia, uchiba security-rangan rikalata dakaia. Ian Amitabh Bachchan-ni donggipa nokchim Jalsa. Aro da·o anga ian Juhu Beach bakna re·angenga. Ian ripengrang, uan Amitabh Bachchan-ni donggipa nokchim, unigimin unoni anga da·o re·baenga. Ian da·o anga Juhu Beach-ona re·enga. Juhu Beach-a rongaha iachin, sepang bia. Unigimin ian da·o anga Juhu Beach-ona re·enga. Ian ripengrang da·o Juhu Beach-ona dakgipa ramako re·engjok anga. Ai uanon beach mikkangchi. Nibo ripengrang ia da·alde dakpile high tide ong·enga, mikka balwa ia dakemingna. Indakemingna re·angna on·jaenga ichi police-rangan. Nibo darangkoba re·angna on·jaenga, inon security-rangan dongaia. Ino champenge re·angna on·jaenga beach-ona. Ian ripengrang nibo mikka balwa dakani gimin re·angna on·jaenga. Lekin champenge dongaia ino security-rang, ia lifeguard-rangan. Sagalba chibakore ta·rakaba ta·rakbebenga ia. Watjaenga ian police-rangni garian uchi dongaenga. Aro iarang aro lifeguard-rang, ia coast guard-rang. Ian manderangan gimikan re·anggiparangba re·bapila naengjok da·alde Juhu Beach-kon bon ka·srangjok, chibakore ta·rakengani gimin. Ripengrang, chibakore ta·rakani gimin da·alde Juhu Beach-ona re·angna on·jaenga, ai ua gita police-rangan champengaenga. Uaba pe·saba ian naljokanina sadanang. Indiba anga ai ua ge·sagipa gita re·e nina am·enga, ua gita watama watjaoma da·o. Maina ia Juhu Beach-china napgipa ramade bang·pret jokona. Uni gimin anga rama ge·sa gita watama watjaoma nina gita da·o anga re·enga uchipakna. Ian nibo Mumbai traffic. Ian Juhu, Mumbai-ni Juhu ripengrang. Indakemingna ia gitan sagalchina re·a. Ia anga rama ge·sa gita re·e niengachim, ia gita rama nama man·jama beach-ona. Ian ripengrang anga da·o rama ge·gipin gita re·baengachim ia Juhu Beach-ona. Ia gitara watama watjaoma inemingna re·e nienga. Ian sokaijokchim ripengrang aiwa, iakoba ping·tipaia watatjaenga. Indiba sepang kal·e nikna man·gen. Welcome to the beach. Ian ripengrang iakon gate-kon ojaenga. Chipakode ta·rakanigimin. Nibo. Dake chipakode ta·rakanigimin na beach-kon chipak. Ian re·angna ong·jaenga ripengrang. Ianchim ripengrang Juhu Beach indiba ian chipakode ta·rakanigimin re·angna on·ja. Unigimin angaba re·angjajok aro chipakode ta·raka maiko nigen. Ian sepangchina re·angnara on·ja. Unigimin ripengrang iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Aro ka·sapae like, comment, share aro subscribe ka·atna gualnabe. Unigimin anga na·simangko ge·gipin video-o grongtaigen. Unigimin ia video-de ianon dontongainaha ripengrang, pilakkon mitelbea. Bye bye.